Tulaitaka na zatzat emoji te, tua ciang na lawmte tawh lai na kikhak uh ciang, na kiho uh ciang, na kikhak limte pen a khiatna taktak na theih kei a leh, hih a tawpna dong na ngai lecin nang koici zat theih ding, a khiatnate bangci thei ding maw? Tua ciang Thelna Official na subscribe sak un la, tua ciangin ah page zong like, follow na hihsak un la, Instagram zong follow na hihsak un maw? Ok, a banbanin kikum pah ni. Tuni i kikup ding pen emoji a kizang pen nam 50 kikum khawm ni maw? Gentehna in ah nang i zat mahmah ahih kei leh na theihnop mahmah emoji pen hihte sungah a om kei a leh comment ah na nusia inla, tua ciang tuate nidang ciang kikum khawm thei lai maw? A banbanin pai pah ni leh. Nuamna khitui emoji. Face with tears of joy. Tua pen nuih cihtakah a nuihna lahna hi in ah, tua ciang LOL tawh zong kinai mahmah. Hih emoji pen nui lawliang ahih ciangah khitui bang luang liang cihna. Gentehna in ah ciamnuihna i gen khawng ciangin ah hih emoji tawh kidawng thei maw? Itna mit tawh nuihna. Smiling face with heart eyes. I mit pen lungtang lim zanga nuihna pen itna ahih kei leh deihna ahih kei leh pahtakna lahna hi maw? Hih pen mi tung ahih kei leh munte tung ahih kei leh van a tuamtuam na deihte, na iplahte, na itte a dingin ah lahna in kizang in ah, tua ciang lungtang mit pen itna tangthu cih zongin kikhia thei. Lungtang san, red heart. Hih pen bel itna lahna mah hi leuleu. Tua ciang itna bawlna, romantic ahih kei a leh itna tawh kisaina ah kizang thei. Hih pen a diakdiakin ah Valentine's Day nite ah ahih kei leh a thupi diakdiak nite ah pen zingsang tunga lawm kingaite lai a kikhak uh ciang a kimuak nading vua, good morning ahih kei leh zingpha a kicih nading vua hih emoji kidak, hih lim kizang phadiak. Tua ciang lungtang a nei emoji bel tam peuhmah zawzen. Mut kawm napna, face blowing a kiss. Mitlang khat si kawm, a muk tawh nam in ah a mut lim khat dana kimu thei. Hih pen ki-itna ah mangphakhakna ah zong kizang, gentehna in ah lup ding ciang, sawt veipi kiho theih loh ding hun khawng ciang a kizang. Khua khawng zin dingin ah phone line-te ngah lo ding ahih cianga mangphakhakna, hun pawlkhat kiho thei nawn lo ding ahih ciangin ah itna tawh mangpha khak ing cihna dan in ah kizang. Hih emoji pen lawmtatna ah zong kizang maw? Friendly taka i kiho ciangin zong kizang. A yang a tamzaw ah bel kiphin nadingin zong kizang thei. Kap beba, loudly crying face. Mitlang nih pan a luangsuk khitui mai in khasiatna, na sakluatna le hehna lak, tua ciang hih pen a dangdahna emoji te tawh kibang lo in ah i khasiat phadiak cianga zong hih kizang zawdiak. Nuihmai mit, smiling face with smiling eyes. Nuihmai mit emoji tungah biangsan a om pen nuam mahmahna le tuahphatna lahna maw? Thuhoih khat peuhpeuh a piang ciangin ah tuate kizang in ah good news khawng, thuthak khawng na gen ding ciangin ah tua hih emoji kizang maw? Lungtang kizem, heart sweat. A vom tawh a kidim lungtang pen a hoih lo lahna ahih kei a leh lungnop lohna lahna hi in ah thugenna tawh kizui in bel dahluatna, khakunna ahih kei leh a vom a zing cihte lahna in zong kizang thei. Hih pen thugenna in a kizat ciangin ah ka ngah loh ding hang ken amah ngai lua, ahih kei leh hih dan namte bel mudah ing cihte a kizang thei. Lungtang nih, two hearts. Phingkhala lungtang nih hi in ah a golzaw pen a nuai-ah om in ah a neuzaw pen a tungah kithuap. Hih lungtang nih pen lungnopna le ki-it mahmahnate lahna hi. A yang itnate ah a kizat le lawp mahmahna zongin kizang thei. Tua danin zong kikhia thei. Hih lungtang nih tegel pen lawm kingaiten a thu kituak uh ciangin nuamna a lah nadingin hih emoji zang. Tua bek tham lo numei lawmtate in zong lawm le gualte tawh lawmtat nadingin ah hih lungtang nih kizang. Okay khut, okay hand. Okay emoji in hong sang i ngei, hong thukim i ngei, ahih kei leh senpi i ngei cihte lahna maw? Pawlkhat munte ah bel a neu luate zong lahna in zong kizang thei. Okay lah nadingin pen Khutmekawk index finger pen khutpi i thumb a sukha in ah a bem in kibawl. Ahi hangin ah khutpi in ah mekawk sukha in ah bem in a bawl a leh bel muhdahna, amah deih lohna cihte lahna. Lungsim nawngkai, unamused face. Lungsim nawngkaina mai a dang khat in ci leng hehna mai pen a kitamzat mahmah khat hi. Hih mai in pen hong nawngkaisak om, hong lungkimsak lo om, lungsim natna om cihte lahna hi phadiak hi. A pang et mit pen mi khat in hong ciamnuih bawl in ah, a yang na nuih a zak loh hun khawng ciangin ah kizang thei. Amau i ciamnuih bawl pen a nuihzak huai kei a leh tuate khawng hun ciangin ah hih emoji kizang. Hehnuih, smirking face. Hehnuih pian, mitkhu khinto kawma hehnuih pian. Nui lua a om lo, pang et cih pen numei le pasal kikalah kizang khat. Hih a kizat ciangin ah numei le pasal kikalah ngetnop khat om giauguau cihna mah. Kawina mai, hugging face. Khut hong kawma nuihna pen hong kawi ning a cihna. Hih kawina pen lawmta lak, sanggam naihuai lak le tua ciang numei le pasal kikalah kizang thei kawikawi. Itna le lawmta hihna lahna hi in ah, tua ciangin ah hih a nuih mai pen kihopihna, pawl bawlkhopna ah zong kitam muh mahmah. Hih pen na lawmte khat huhna le panpih nopna na lah nop ciangin zong hih kizang thei. Hih pen mi kim i zat a ithuai mahmah nuih mai na hi gige hi. Ngaihsut mai, thinking face. Hih emoji pen bel thu ngaihsut mahmahna le kutna hong lak. Hih dan a kizat ciangin ah thu ngaihsutna lahna, thuk taka thu ngaihsun ahih kei a leh mipil khat i lai a atkhiat uh thudotna in zong kizang thei. Thu khat peuhpeuh na gen nop a na gen ding ahih kei a leh na lah ding khat na theih pak kei a leh na ngaihsut kal in ah tua emoji lak lecin, aw, aman a ngaihsun laitak ahi ve maw cin zong ngaihsun thei ding. Hih pen nisimin kihona zong kizang lel. Tumging lai, music note. Tumging lim pawlkhat a kithuap pen tumging tawh kisai lahna hi pah lel maw? Ken tumging za ahih kei a leh la a kisa ken za cihna munte ah hih emoji kizang thei. Tua bek hi lo, na lasakna sungah kidiah lua, feel lua, nang zong nuamsa lua na hih cianga a la pawlkhatte ah sakpihna lah nadingin zong kizang thei maw? Mit langkhat sin mai, winking face. Hih zong a kizang mun phadiak emoji khat. Mi khat in na thugen khat pen thu taktak ah a lak ding na deih loh ciangin ah ciamnuih kawmin ah hih lim kikhak thei. Ngaih simsimte phinna in zong kizang thei maw? Crush na neih vua leh. Nuih mai lim, smiling face. Hih nuih hiauhuauna pen simmawhna na thuak khit ciang tua simmawhnate paihkhiat nadingin ah a kizang lim khat. Gentehna in ah a kitawng bang na hih vua leh na hoih lohna teng na zak khit ciangin ah tuate khempeuh a sel nadingin ah hih emoji kizang. Mitsal mai, face with rolling eyes. Na kihopih khat a cimhuai luat hun leh na thu kikup khat uh a lunglut loh huai luat ciang, na boring luat ciang hih lim kizang maw? Nu le pa kikal ah bel zat huai lo, bang hang hiam cih leh nu le pa kilunggulhna ah zong hih kizang thei ahih cianga. Na hoih lo mu lo zawng, see no evil monkey. Hih pen zawng in nui kawmsa in ah a mai a hum hi leh kilawm. Kim le pam a piang a hoih lote mu nuam lo, tua ciang za nuam lo cih lahna. Hih pen mi khat in lai hong khak in ah na muh nop kei leh hih lim kizang thei. Ahih kei a leh mi khat in nang tungah midang khat thu hong gensia in ah nang na zak nop kei a leh hih zong kizang thei. Gualzawhna khut, victory hand. Daihna lahna khut pen khutme nih a kilamto ziau, V dan in ah a kibawl hi in ah, a tamzaw pen daihna cih lahna hi in, a hiang i thugenna tawh kituakin a khiatna tampi om. Nuih cih taka nui, rolling on the floor laughing. Nuih cih taka nui in khitui bang a luang liang pen nuam mahmah cih lahna hi. A diakdiakin bel mel siazah lianga nuihzak huai thute ah kizang. Ka nuihza sam ei, khawl zo nawn vet keng a cihnate ah zong kizang thei. A noptuam mai, relieved face. Hih pen a nui hiuhiau kawma a mitsi mai hi. Tawlngakna, lungdamna, nopna ahih kei leh thapiakna, daihnate le lungdamnate ah kizang mahmah. Hih lim pen thuthangte a lungdamhuai thu ahih kei a leh phadawm ei cih lahna in ah kizang uh a. Thuthuk ngaihsutna mai, pensive face. Hih pen mitsi kawmin a mai gum mahmah mai hi. Kisikna, dahna, thumna le khasiatnate lak in ah sihna manna khawngah dahluatna lahna in zong hih kizang thei. Tua ciang khialhna hanga thumna le kitotna hanga khasiatnate ah zong hih kizang mahmah maw. A leng lungtang, sparkling heart. Lungtang kimah aksi tawh kidim pen tesak liklek tuam in ah a thupi itna cihte lahna in ah tua bek hi lo, mipi mai-ah itna lahkhiat nadingte ah zong kizang. Ken hih deihsam ing ei ci-in zong kizang thei. Khutpi sangsak, thumbs up. Thukim sangzo panpih cih lahna hi pah lel. Tua gelna hoih ei, hong thukim ing ei. Ahih kei leh ken tua hoihsa ing ei cihte ah kizang pah maw. Lungkhamna mai, weary face. Lungkham lua, vangik lua, lunggim lua, cim lua, thabei lua cihte ah hih emoji kizang. Hih pen lungkham nading kiciamna, ahih kei leh hih na hih zawh loh ding khat hong kisawl ciangin ah hihte kizang phadiak. Khut kikhep, fold hands. Thungetna lahna le mi khat in midang khat tungah hehpihna tawh ahih kei leh lungdam maw cihte lahna in ah hih kizang. Khat veivei ciang lungkhamna le kisikna lahna in zong hih kizang thei. Limlang vom tawh nuih mai, smiling face with sunglasses. Kei hoih ing, kei na sia ing cihna, a dang khat in ci leng kihoihsak cihna maw. Tua mah banga pasal limlang vom butte pen mi mel hoih zong kici pah lel dan hi leh kilawm. A kileng nuihna mai, beaming face with smiling eyes. Lungdamna lahna hi pah lel in ah na khat hih khialhkhakna ah zong kizangin ahi hang thapiakna in zong kizang veve. Nuamsi nge, aw, hih hoih sam ei cihte ah zong kizang thei maw. Matza, 100 points. Na siatna lahna hi in ah a dangin ci leng hanciam suak o, na sia mahmah cei cihna zong hi pah. Lungtang kitam, broken heart. Khasiat mahmahnate ah kizang in ah nang ka lungtang hong nasak cihte pawl, ka lungsim hong nasak luate cihte ah kizang phadiak. Kihona tawh kizui in ken thuak haksa sa lua, ka lungsim na lua cihte ah zong kizang thei. Mi tung bek ah hi lo in ah vante le a piang thute tungah zong hih emoji hih lim kizang thei. Mai le om, upside down face. Nui kawma mai le om pen a khel mahmahte ah kizang in ah hih pen ciamnuihna khawng le ciamnuih le cihtak gennate ah kizang thei mahmah. Tua kong ciamnuih pen a takpi ai maw cihna khawngah zong kizang thei. Ciamnuihna hi ei, tua pen kong ciamnuihna hi ei cihte ah zong kizang. I thugenna tungtawn ah kinga maw. Khutbeng, clapping hands. Hih in khutbetna, pahtawina, phatna ahih kei leh na sia lua cihnate ah lahna in zong kizang thei. A diakdiakin pahtawinate ah kizang in ah midang khat i gualzawhna ah lungdampihna in zong kizang maw. Leiphen kawm mitlang khat sit, winking face with tongue. Ciamnuihna in kizang phadiak in ah a khengvala gamtatnate ahih kei leh ciamnuihnate ah kizang. Hih dan a kikhak ciangin ah tua mi pen thutak a gen hi lo in ah ciamnuihna a gen hi zaw pian. Hih lim i khak a leh bel a takpi hi lo ai maw, kong ciamnuihna ai maw cihna. Khua-ul kai liang le hadawk liang a nui, grinning face with sweat. Kisuanna le maizumna lahna in hih kizang thei. Ahih kei leh exercise lakna thu kikup ciang, ahih kei leh kimekna thu khawng kikup ciangin ah hih kizang thei. Aw, mek khel kha ing ei. Ahih kei leh inn puah ka tai nuam tak ei cihna kikupnate khawngah hihte kizang thei maw. A vangtang, sparkles. Hih pen mi minthang te khawng, mipilte cihte le a suak phadeuhte ah hih emoji kizang. Na vangtang pen aksi tawh kibang cihna khawngin zong kizang thei. Kahna mai, crying face. Hih pen a khasia mawkmawk hi lo in ah na sakna le khasiat mahmahna lahna. Khutlam, raising hand. lawp mahmahna le pawikhamnate lah nadingin ah hih lim kizangin ah a kiho uh ciangin ah gentehna yay cihte pawl zongin kizang bek hi loin ah nasepkhopna gualzawhna in high five a zat tangin ah high ten ci-in ah hih zangin ah tua bek hi lo. Kimawlna i thapiakten a zawh ciangin zong nuamna lahna in khutte kibengin ah hih lim kizang maw. A kibehlap lungtang, revolving heart. Lungtang lim nih a bem tawh a kivial pen lunglutna le itna lahna hi. Hih pen na deih mi khat tung ahih kei leh na deih van khat peuhpeuh tungah kizang thei in ah, gentehna in ci leng, ken ka computer ip lah lua, ahih kei leh ken amah ngaih cihtaka ngai cihnate ah kizang thei. A gik mahmah lungtang, heavy heart exclamation. A tunga lungtang le a nuai-a a bem tawh a kizem a gik lungtang pen i deih le i ngaihte tungah lungsim takpi tawh panpihna lamin kizangin ah, gentehna in ci leng, ken thukim lua mai ing a cihna hi-in ah, lungsim takpi tawh hong panpih ing ei cihna zongin ah kizang thei. Pawi ginsakna, party popper. Pawi-a a kizang hih a ginsakna sungah a lengkhia thei na tuamtuam zong kihel in ah, hih lim pen pawi bawl nading hon ciang ahih kei leh pawi bawlna, lungdamna tawh kisai kihona ah zong kizang thei. Khut laizang, middle finger. Hih pen i theihsa mah bangin i khut me nga sung panin a laizanga pen hi pah hi. Western gamte in bel nu le pa thute kikal a gennopna in ah zangin ah, a hiang hih tengah bel a tamzaw in ah a nunglam pan i khut me laizang i lak a leh hong ngap nei a, ken hong ngap ing ei, nong ngap a leh hong kuan ve. Maisan bembam, flushed face. Maisan bembam pen mit nih a golin kihongin, mitkhu sangsak kawmin biangsan liangin maizumna ahih kei leh kisuanna, limlahna. Mi khat in na maizum nading hong bawl in ah na mai a zum mahmah hun ciangin ah hih emoji kizang thei maw. Lungtang vom, black heart. Lungtang vom pen si a nei lo lungtang, ahih kei leh a vot lungtang le thuakna a nei lo, emotional vet lo cihna, tua lungtang cihnate ah kizang in ah, hih lungtang pen ngaihsutna nei lo cihna munah zong kizang in ah, a hiang hih a kizat ciangin ngaihsutna nei lo nong sak hangin hong simmawh se dah in ci-in ah amah le amah kihutna in zong kizang thei zel. Lungtang sungah thaltang, heart with arrow. Hih lungtang pen pink zawng sungah a blue thaltang a kithun suk hi in ah, hih pen itna lam, zawlthu lam, mi i ngaih tung lama ahih kei leh lunggulhna lamah kizang thei. Valentine Day ah bel kitamzat phadiak. A hiang lawm kingaite a kingaih tungtung uh lai a kikhak uh ciang hih zong zang zel uh. A kip itna cih lahna in zong kizang thei veve. Mit, eyes. A nuihzakhuai pian cartoon mit, a veilam pang a en pian mit pen man sungah hoih zawk deuh nading lahna in kizang in ah, tua bek hi lo kisuan pian ciangin zong hih kikhak thei. A nui hiauhuau mai, slightly smiling face. Na deih khat a om ciangin ah hih kizang thei. A nui ziau ahi hangin thukimna lahna zongin kizang in ah, tua ciangin vaimuakna zongin kizang thei. Na kihona uh tawh kituakin hih pen na deihna ahih kei leh na thukimna cihte ah lahna in kizang in ah, hih lim pen ken tua deih ing ei, ken hong thukimpih ing ei, i kizop dan kei ka lungkim ei, cih nopnate ah zong kizang thei. Blue lungtang, blue heart. Hih lim in itna, zawl thugenna ahih kei leh a khala tawh kizui in a siangtho ki-itna hong lak maw? Hih blue lungtang pen a dang lungtang san, lungtang vom cihte tawh kibang lo in ah, lungsim nat luatna le cidam lohna zongin kilak thei. A dangin a kizatna bel midang ngaihna le itna a kigen thute genkikna in zong kizang thei. Lungtang khang, growing heart. Lungtang a pualam pan a khangkhia pen itna khang semsem, ki-it semsem cih lahna hi. Na khat na deihna ahih kei leh na itna a khan semsemna munah hih kizang in ah, a lai tawh at ni ci leng hong ngai lua mai ing, Ahih kei leh kei i ki-itna tawh ka lungkim lua cih danin kikhia thei. Meikuang, fire. A sa mahmahte le a thak mahmahte ah hih kizang phadiak. Numei kiang ahih kei leh pasal kiangah i khakte bel hot lua mai teh, ahih kei leh nasia lua mai teh cih i lak nop man hi zaw. Lungtang purple, purple heart. Itna cihte, ngaihna cihte, lungdamna le pahtaknate ah hih kizang. A diakdiakin Mother's Day khawngah a nu in a tate thusim lua, it lua ahih ciangin ah a lah nadingin hih lungtang zangin ah lai tawh khak thei zel. Tua khit ciang numeiten a lawm numeite lai a khak ciangin zong a itna a lah nadingin ah hih lungtang purple color kizang thei maw.